Y les doy un video auxiliar también de la forma de lavar. Lo primero es que los jabones no sean en polvo, deben ser jabones líquidos y alta eficiencia, no pueden ser jabones normales, debe ser por ejemplo un Ariel, un Tide, un jabón pues como el de Uno o un Fab líquido, estos son jabones de alta eficiencia y la lavadora puede empezar a sufrir desgastes por los este tipo de jabones. Y el jabón en lo posible llenar este tanque, la parte baja, yo lo abro y aquí le caben 2 litros de jabón. Viene por acá hasta que la bomba sube y se rebosa acá y ya cierro. Le caben 2 litros de jabón en esta la versión blanca o la versión gris. Lo vuelvo y lo monto y lo cierro. Esto se llama el tanque Loan-Go. Cuando ya tengo el jabón ahí, ya no he hecho jabón acá. Ya no he hecho jabón, sino que el suavizante y si quisiera el Vanish o el cloro diluido. Ya sería de resto un encendido general. Bueno, aquí lo tengo bloqueado. Un encendido general y primero escojo de arriba que lavar y él automáticamente escoge cómo lavar. Entonces, si es ropa regular, es la que no es ni tan delicada ni tan sencilla. Ropa delicada, que es voluminosa, white, prendas blancas, ropa de color o toallas. Y en cómo lavar, que es el complemento, sería ropa normal, Wrinkle Control, que es antiarrugas, Heavy Duty, que es carga pesada, Sanitizer, que es esterilizar, lavado en agua fría y lavado rápido. Y mire que si yo toco el de arriba, él automáticamente escoge la mejor opción. Entonces simplemente es identificar la ropa y escogerla, digamos que va a ser ropa regular o normal, y se activan esos dos. Esta parte de acá no se toca porque según el sitio que yo pongo, mire cómo va cambiando la intensidad, la temperatura del agua, el nivel de escurrido y de suciedad. Entonces solamente se toca aquí. Esta parte no es posible no tocarla a no ser que sea que se esté muy segura de si necesita más temperatura, que escurra más o tiene un nivel de suciedad muy alto. Y aquí en las opciones de ciclo, este es el lavado de mantenimiento de la lavadora vacía. Esto sí solamente quiero escurrir y centrifugar, sea que la ropa se le haya mojado donde la tenía tendida o quiere hacerle un escurrido adicional después de lavar, acá. Esto es activar sistema de vapor, eso solo funciona si está la lavadora con agua caliente. Un extra enjuague si lo quiere hacer otra vez. Y esto es un prelavado que es hasta 1 hora 33 minutos de remojo antes de. Después de que escojo el ciclo de qué lavar con cómo lavar, me vengo aquí, como el jabón está abajo, le doy Loan-Go para que el jabón salga de abajo, no de arriba. Y después le doy play sostenido. Y ya se sella, le aparece con un candado, ya se sella y arranca el proceso. Primero se demora un momento identificando qué carga tiene para saber cuánta agua necesita. Y ya después se arranca a lavar. Este tipo de lavadoras nunca inunda el tanque, o sea que él va tirando chorros a mucha presión y van dando vueltas y va haciendo todo el proceso. Entonces, para que sepa que la lavadora no se llena de agua como las de carga superior. Eso es todo el principio como fundamental de este tipo de lavadoras carga frontal para lavar. Quedo atento.